Azul. Ttṣawṛ-agi i d-twalam d ttṣaweṛ n yiwet n tiddukli iqeddcen s waṭas di lwilaya n Tizi Wezzu di tmurt n Leqbayel. Ttṣaweṛ-agi n tiddukla Yessi-s Idurar. Yessi-s Idurar iqeddcen di tneṣlit, ama deg usewwi, ama di llebsa, ama di tmedyazt. Nemlal-itent-id deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, nemlal-d tiddukla-yakini d tid yettikkan deg-s, anda i wen-id-nesteqsa lmezwir taselwayt-ines, Massa Ḥebbas Ǧamila, ad s-id-nsel. L'association-agi-nwen qqaren-as Yessi-s Idurar. Yessi-s Idurar. D acu n leqdic-nkent akkit? Nekkni, c'est une association i d-yekkren lɛam n 94. Donc, c'est une association de wilaya. Ma yehwa-yak, tettuci yakk ayen yellan akk yeɛnan akk tamaziɣt, neɣ les coutumes, les traditions. Nxeddem toutes les activités culturelles, llant akk. Anda tent-txeddmem? Dagi kan i Tizi Wezzu neɣ tetteffɣem ar wanda nniḍen? Yella wacu nxeddem akk dagi di Tizi Wezzu, tura neffeɣ les autres wilayas, tura aql-aɣ nebda la netteffeɣ en dehors du pays, voilà, à l'étranger. Anwa i ken-yettɛawanen, neɣ amek i tettɛawanem iman-nwen bac ad tkemmlem leqdic-agi? Tura, asmi nebda, ur nufi ara amɛawen, nxeddem i yiman-nneɣ, win d iceɛbiwen i ɣ-yettɛawanen, les comités de village, anda nruḥ ttɛawanen-aɣ. Mais avec le temps, avec l'activité, akked lxedma nxeddem, tura lḥemdullah, yeɛni ttɛawanen-aɣ ma d la direction de la culture, ma d la maison de la culture, ma d la PW, ma d le ministère, ttɛawanen-aɣ. Ttaken-awen-id les subventions. Ttaken-aɣ-d xas drus, mais akken tqeddcem yis. Axir llan wala ulac maḍi. D acu n waguren i d-temlilem akkagi, essentiel, i d-temlilemt, yeɛni? Uguren ṭṭuqten. Akken tɛelmeḍ, tamurt n Leqbayel, c'est un tabou. La femme bac ad taktivi, c'est un tabou. Donc, wagi d ugur amezwaru. Ugur wis sin, zik-nni ttwalin l'activité bénévole et tout, tura yenqes. Le bénévolat tenqes. Ttwalin le côté d'argent et tout, donc, yeɛni, sɛan lḥeqq, akka ad d-nini. Mais akken qqaren, ma ulac lmedxul, s wulac aql-aɣ la nxeddem. Mais i kunemti ur tfekkremt ara ad txedmemt l'association, tessufɣemt akka un produit, un CD, un DVD, neɣ kac ḥaǧa? Ad s-nxemmem sya ar zdat. Ki kan tura, ki kan i d-nuli ciṭ-agi, donc, avec, nekufeḥ, akken ttkafaḥen akk yimjuhad ɣef tmurt, akken ad nettkafaḥ ula d nekkenti, ama d argaz, parce que c'est une association mixte, mačči Yessi-s Idurar kan, dɣa d isem. Mais c'est mixte, llan warrac, llan yergazen, llant tlawin, llant teḥdayin, donc, deg-s lecɣal, amek ad k-d-iniɣ, xas llan imeqqranen, bɣan ad tt-id-ǧǧen i yimecṭaḥ-agi, donc, nesɛa les relèves, la relève, nesɛa comme la danse, nesɛa iɣebbalen, nesɛa la poésie, nesɛa icewwiqen, nettaktivi un peu partout. D'ailleurs, même la danse, nekkni, newwi-tt aseggas-agi premier prix di la Roumanie, d aqcic-agi i tt-id-yewwin. Donc, danse folklorique kabyle. Oui. Nesɛa un poids. Di Ṭṭalyan, newwi-d daɣen premier prix. Di l'Espagne, newwi-d ɣef le théâtre daɣen, newwi-d, donc, di Fransa, nxeddem la tournée, newwi-d ɣef le défilé de mode pour femmes. Donc, les coutumes et les traditions, nebɣa ad ten-nessiweḍ akken nniḍen. Llan yidrimen neɣ ulac, nekkni nella. Voilà. Tqeddcemt, nqeddec, nesɛa la volonté, lḥemdullah, ixleq-aɣ-d Rebbi la volonté, ur tettnuz ara. Oui. Donc, la volonté, elle est là. Win umi nessawel, yettarra-yaɣ-d anɛam yerbeḥ, jamais nesɛa refus. Ini-as win iqeddcen s nniya akked wul, yettaf iberdan llin, tiwwura llint, ama da, ama di berra. Di berra. Neɣ ṣaḥ. Aql-aɣ la nettprépari tura, c'est la cinquième édition. Le chant traditionnel, win aqdim, tibuɣarin-agi, lemdiḥ et tout, daɣen-nni nessekcem-as-d moderne. Comment, amek i d-tekker zik-nni, amek tewweḍ ass-agi? Amek i yella ass-agi, amek i tessikkid zik-nni, amek i tessikkiden medden? Akked tura tella la différence. Donc, nebɣa ad d-nbeggen annect-agi. Yeɛni, akken qqaren-as, c'est le 2 juillet, juin plutôt, juin alma d le 4 i nesɛa le festival national, wagi cerkent 17 wilaya. Donc, ara d-yekkin. Ara d-yekkin, wagi ad t-nexdem deg Tizi Racid, nesɛa trois sites, nesɛa Icraɛiwen, wagi ad nerr tajmilt i tlawin-nneɣ yeffɣen ar wedrar, i yeffɣen, yerna ɣrant, ce sont des infirmiers, llant tid yettcewwiqen, yettekkiren, ad tid ad ttrebbint la relève, ad nerr daɣen tajmilt i la relève. Donc, wannect-agi, icebbeḥ Rebbi d ayen yelhan, c'est pour casser les tabous, xaṭer nesɛa timɣarin, ttsetḥin warraw-nsen ad enregistrin ayen, parce que c'est une bibliothèque. Donc, nekkni ad nettnadi annect-agi ad t-id-nejmeɛ. Donc, awufan, a wigi yesɛan yemma-s tcewwiq, neɣ tesɛa isefra, neɣ ad tt-yeḥrez, ad tt-enregistrer au moins. Ugar ur tt-iga lḥal amek ad d-teffeɣ, meqqar ad t-jemɛen. Parce que seg tamaziɣt teḥwaǧ-iten. Seg neḥwaǧ akk annect-agi. Mulac ad iruḥ. Mulac ad iruḥ. Parce que si ma iruḥ ɣer yiwen umɣar, truḥ ɣer la bibliothèque. Donc, inzan, d lemtul, timucuha, tigi akk ruḥent. Donc, awufan, les jeunes-agi akk ad d-yettenkaren, ad intéressin ciṭuḥ. Ad enregistrin, ad enregistrin, illa Facebook, tella l'internet, illa kulci, illa ttawilat akk llan. Awufan tura afus deg ufus tamaziɣt-agi, kul yiwen amek ad tt-id-iɛiwen. Kul yiwen amek ad s-d-yebnu aẓru, aẓru, alamma nessuli tamurt, ncallah. Dɣa mi d-nenna internet, mi d-poser la question, poser-am-tt-id kan uqbel. Maɛlic ad sɛeddiɣ ttṣawra-kini i internet? Sɛeddi-tent, aql-aɣ des femmes de culture. Nous sommes fiers, nxeddem i teqbaylit, nxeddem i tmaziɣt, nxeddem i tjaddit. Nekkni ma nemmut ad d-neǧǧ la relève, ur ttsetḥiɣ ara s wayen xeddmeɣ. Et je suis fière ad rreɣ tajmilt mliḥ i wergaz-iw i yi-iserrḥen. Ass am ass-a d winna kan i sɛiɣ d ras lmal. Tajmilt diɣen. Voilà. Xaṭer lukan mačči d mmi, tilaq ur ttawḍeɣ ara wannect-a. Voilà, ad nerr tajmilt i wigini, parce que xaṭer lukan mačči d nutni, ass-agi ur nettaweḍ ara ar wannect-agi. Ad d-ɛeddi di l'internet, neɣ ad d-ɛeddi di Facebook. Nous sommes, akken qqaren, nous sommes fiers deg wayen i nxeddem, ad nqeddec di teqbaylit-nneɣ, la nqeddec di tmaziɣt, la nqeddec di kullec. Donc, nous sommes fiers. Ad refdeɣ aqerruy-iw, ad zuxxeɣ s teqbaylit-iw. Ḥabak Ǧamila, la présidente de l'association Yessi-s Idurar de la wilaya de Tizi Ouzou. Voilà. La commune-inu de Tizi Racid, taddart-inu, Acluḥ. Ttsellimeɣ akk ɣef imawlan-iw, ɣef atmaten-iw, ɣef, en général, kra n win i yi-ḥemmlen, kra n win i yi-yessnen, ttsellimeɣ fell-as. Nextar diɣen ad wen-d-nesteqsi tin iqeddcen s waṭas neɣ i d-yettbinen s waṭas, ladɣa deg wayen yeɛnan ama tamedyazt, ama d izlan, ama d ayen nniḍen. Takini d Buray Jeǧǧiga i d-nesteqsa ɣef leqdic-is, ladɣa imi i d-tenna belli tettheggi ad d-tessufeɣ yiwen udlis neɣ yiwen le recueil n tmedyazt amezwaru-ines. Ad s-id-nsel. Buray Jeǧǧiga. Ih. Iɛekkuren, ttsellimeɣ akk fell-asen aṭas, aṭas akken ma llan. Tanemmirt. Tanemmirt. Xaṭer lukan ur d-ufiɣ ara lejdud-nneɣ ǧǧan-aɣ-d annect-agi, tilaq ahat ula d nekk ass-agi ur d-ttcewwiqeɣ ara, ur xeddmeɣ ara tamedyazt-agi xeddmeɣ akkagi-nni. Mi tajmilt ad tuɣal i yimezwura-nneɣ, ama d timɣarin ama d imɣaren, ad ten-iṛḥem Ṛebbi wid-ak yemmuten. Mazal ur d-tessufɣeḍ ara recueil akka la poésie, aṭas i tesɛiḍ kemmini, tamedyazt. Mazal kan ciṭuḥ i mazal ad d-yeffeɣ. D amezwaru ara d-yeffɣen. D amezwaru, ncallah. Ncallah. Eba, tanemmirt-im. Tanemmirt i keččini diɣen. Ah, merci, bla. Ɣ-yettɛawan aṭas, aṭas. I keččini, d acu d dduṛ-inek deg winat? Nekkini, ula ferḥeɣ aṭas s leqdic-agi, ula nekk aql-i qedceɣ di les traditions berbères, i xeddmeɣ ccḍeḥ aɣerfan. Oui. Dagi, c'est le danse kabyle, dans la culture. Daɣen, xeddmeɣ akk les associations, xeddmeɣ akk Ǧamila Ḥabak, acḥal n iberdan nxeddem akka, nxeddem deg Lezzayer, nxeddem di berra n tmurt. Nxeddem l'Allemagne l'année passée, tura ccehṛ aseggas-agi, aql-i wanda ara nuɣal, aql-aɣ ad nqeddec, ncallah, ad nuɣal ɣer kul. I kunwi yettɛawanen-ken, la troupe-nwen, ayen akk, l'association-nwen? Lemɛawna-agi, ça dépend. Yella wanda nettaf d acu nufa, yella wanda yettili lexṣaṣ. Tagi tella partout. Eba, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣaḥa. Kabylie News Télévision d yiwet la chaîne talwit, d yiwet la chaîne i d-yettawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa idurar-is, ccbaḥa tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. D yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube, akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-ittwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-tikkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ, akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi.